Hello guys, I'm Oloponexter. I'm from Brazil. I'm here tonight to play Age of Mythology Retold. And hopefully you having a great weekend and enjoying our live stream. And if you don't follow me, go ahead and follow me. Guys, can you hear me well? Just let me know in chat. We are streaming on Twitch TV, on YouTube and Facebook and Kiki as well. Saw a car from F1 using the Kiki brand. So, pretty good sign up. Let's see our opponent and let's see what's going on. The map is Anatolia and our opponent I don't know yet. But let's have some fun on Saturday night. Maybe we can say some bullshit as well. And enjoy our live stream, guys. You can help us being a member. You can help us subscribing, typing, donate anything else you want. Or just follow, just type anything on chat, something on chat. And that's it. Let's see what's going on for this map. Tilbúinn, Timbursveit. Skipan This is, samþykkt, ég vil. Samþykkt. Water and land map together. This Hver is er called það? Timbursveit tilbúinn? Anatolia. Já. Who does not know the Timbursveit. game? Hver er veiðimaður? The game is a kind of, Já. Tilbúinn. Já. Tilbúinn? Já. yes, it's strategy, yes. Já, veiðimaður. StarCraft, Já. Ég vil. Age of Empires, and you can buy this game using the Steam platform. So we're now happy Tilbúinn. Já. for playing. Last year I played only the Skipan? old Ég version, vil, satt. Extended Grjótsveit. edition, and now we are having the opportunity Já. to Ég play vil. with those. Samþykkt. Thanks to TV Já. about that, cause I got the money to buy a game computer streaming. Sjá. Ah. Ég vil. That's what I love to do, is playing. Some people like to play soccer, some people like to Skipan fight, samþykkt. to do sports, run. Tilbúinn. I'm like kind of guy Ég. Já. who likes to stay at home, fight, and play Age of Mythology. I feel happy doing that. Já. Tilbúinn. That's it, guys. Hver er þar? Veiðimaður? Já. Skipan. Hopefully, we can Ég vil. Tilbúinn? Já. win more than lose Já. Ég vil. Veiðimaður? this Saturday night. Skipan? Já. Tilbúinn. Play happy. Samþykkt. Just checking if he's taking food from water. Já. Tilbúinn. This side, Já. Já. I go with the fishing boats there. That Tilbúinn. Skipan samþykkt. also go to the other side of map. Já. Skipan. Já. To see how it's going. Já. Skipan. Tilbúinn? Doesn't look he's taking fishing this side. Skipan? Já. Tilbúinn. Ég vil. Maybe he can do it later. Or he's in another side. Going there to Hver er check. þar? Veiðimaður. Já. Já. Just to see how his strategy Tilbúinn. Skipan. might Já. use. Ég vil. Maybe Til sam. Ég vil, satt. Ég vil, veiðimaður. it's not Já. fishing Skipan. Já. Ég vil. anywhere. Ég vil. Hver er það? Uh, Já. Skipan.
Til skipan samþykkt. Ég vil. You try to take advantage from that, because the middle of the map on Anatolia, it's very important. Skipan, grjótsveit. Yes, I'm newbie, okay? But sometimes, if you are new player on Age of Mythology, Til skipan. Já. can try to give you some Yeah, tips, babe. you know? That's the Hver plan. er þar? But Tilbúin, satt. for sure, you must follow Ég vil, other samþykkt. channels, Grjótsveit. as Magic Channel, Lua Channel, Eric Já, Channel, skipan. and some Super Afin, he's a Brazilian guy. Mosca is also Brazilian. Hver er þar? They are younger, Satt. younger boys, so they have Já, samþykkt. great APM to and Til they skipan. study the game Yeah, a yeah. lot. So Ég samþykkt. with they you can be really great player. You wanna Skipan. be a good player on Age of Mythology. Skipan, If you are a young person, samþykkt. Ég vil. you gotta go to Atrás. follow Já, satt. Ég vil. their channel. Hver er þar? Satt, samþykkt. Átrás. Satt, samþykkt. Skipan. Já, satt. Já. Já, atrás. Skipan. Samþykkt. Satt. Já, satt. Yeah, he was his youth start. Já, satt. Ég satt. Til skipan. Ég samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Hver er það? Tilbúin, ég vil, satt. Skipa, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Hver er ég vil? Já, satt. Tilbúin, satt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin, Hver er já? hver er það? Tilbúin, satt. Ég vil, samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Hver er það? Hver er Samþykkt. það? Ég vil, grjótsveit, grjótsveit. Tilbúin. Já. Tilbúin, grjótsveit. Satt. Á. Já, Hver samþykkt? Grjótsveit. Skipan. Hver er ég vil? hver er þar? Satt. Tilbúin, samþykkt. Skip. Já. Tilbúin. Já, satt. Já, hver er þar? Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, satt. Ég vil. Já, satt. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Skipan. Ég vil satt. Skipan? Ég vil samþykkt. Hver er? Hver er ég? Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Ég á satt. Samþykkt. Ég vil. Hver satt? Hver? Já. Já.
tilbúið, samþykkt. Skip satt til orustuslag. Já, já. Já, satt. Hver er það? Já, grjótsveit. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Tilbúin, já. Tilbúið, ég vil. Já, já, samþykkt, tilbúin. Já, Hver er þar? Skipan. já, skipan. Skip satt. Hver er þar? Ég vil. Já, sæki, ég vil. Tilbúin, til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Já, já. Ég Tilbúin, vil. samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, já. Fjósamaður. Hver er þar? Skipan, já, samþykkt. Já, ég vil. Skip Skipan, satt. Timbursveit. Satt, já. Já, satt, já. Ég satt. Tilbúin, já, satt. já. Já, ég satt. Já, samþykkt. Að ráð. Hver ég vil. Skipan satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég satt. Ég samþykkt. Hver, já. Skipan, já. Já. Tilbúin, ég vil. Skipan. Hver er það? Já, satt. Tilbúin. Skipan, samþykkt. Hver, ég satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, já, sæki. Að ráð. Já. Tilbúin, já. Samþykkt. Já. Skipan, samþykkt. Já, já. Tilbúin, já. Skipan. Til ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já, Skipan. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Ég satt. Samveiðimaður. Já. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Hver já, satt. Ég vil. Já. Skipan. Hver er þar? Skipan, ég vil. Tilbúin, ég vil. Fjósamaður. Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Já, satt. Samþykkt. Skip, ég vil. Já, já. Skipan. Já. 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 Ég vil. Já.
Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Tilbú. Ég vil. Skipan satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Hver samþykkt? Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Til orðuslag. Ég satt. Ski Já, ég vil. Skip samþykkt. Ég vil. Skipa. Já. Hver er það? Ég grjótsveit. Já, satt. Atrás. Atrás. Já, samþykkt. Hver er það? Ég grjótsveit. Tilbúin. Atrás. Atrás. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Grjótsveit. Grjótsveit. GG, guys. GG. First game of the night. We won, played very well. Maybe he was Murph, but anyway, he tried to rush us, but it didn't work. Played much better. I don't know, I was talking to Zapata yesterday. He was teaching me how to check it about these Murphs. Oh, Hatakas. Thank you, buddy. We are doing well tonight. I'm happy, you know. Happy days, happy night. And that's it. Yes. GG, brother. Maybe they need to nerf a little bit China. Or I don't know yet, you know. Because we have great players as Magic, Nura, Superafin, Mosca, Eric, Tunison, and other players. Mist, of course, best one. We must wait to see how it's going, you know. So I'm trying to reach 100 on my Facebook page through do my live streams on Facebook page. Because I didn't want to stream using my personal Facebook, you know. It's too strange for myself, but anyway, that's the way I can stream over the Facebook, but it doesn't work very well. I prefer, but it's much better Twitch TV. It's our hometown. It's our house. Thank you, Atakas. You are more than welcome here, man. GG. Start winning. So many people. Oh, thank you, Corio. Not really. We try to win. Sometimes happens. What's GG, Anatolia? Anatolia was GG. I broke my microphone, that's why you can see my microphone is here. This is not working. So I need to tap my head because I'm lost in my hair, you know. I'm losing my hair, so I place it here to cover it, to hide it. Not really. My dad is the same. They have a hair like mine, you know. His
old. He didn't lose his hair, but only some. The right and left side, but I still have hair. Yeah, that's it, man. That's it. It's not too good, you know. And you must buy a good one if you want. This microphone was my friend Zianova from Brazil. He told me buy the lapel. I don't know how to translate this word, but buy lapel microphone. It's cheapy and you can use it. Salve, Shaolinzeira! Pô, tamo aí, mano. Graças a Deus, mano. You too, man. You too. God bless you, man. God bless all of you guys. We need God. Cause we... Oh, an oh, the bad dang, the ding. Mama say, mama say, mama say. Thank you for the King Jackson, buddy. I'm trying to be international now. Trying to speak in English. Poor English like Joel Santana, but I'm improving day by day. Shaolinzeira. Day by day you can get better to speak English. Man, you should spend some time in Brazil and learning Portuguese. Portuguese is kind of similar to Spanish, you know? People from Brazil can understand very well Spanish than English. It's easier for us to understand Spanish than English because we have very similar words. And very close. As you said about the nerf to China, Já, veiðimaður. got to the first China of the night. Skipan, ég vil. I try my best to win your destiny. Skipan, timbursveit. Tilbúin, já. Satt. Til skipan samþykkt. Skipan. Ég timbursveit. Satt grjótsveit. Til skipan satt. You wanna win against China? You still need Skipan samþykkt. Ég vil. to do hard work. It's not easily. You nerf Já. a little bit, you know. That's not to abuse God, Satt. but still tire as for myself, Já. for another player as well. Ég vil. China still tier 1 very high. Til skip satt. The next patch they will nerf for sure. I guess. Tilbúin. Nua is too strong. I don't know about Fuxi or Shino, Ég but I vil think samþykkt. they both is too strong as well. Tilbúin. You can go to Tilbúin. classical age very quickly Já. using Ég vil. the giant of villagers. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil.
Já, satt. Til skipan. These lights are so funny. I like the way they created the China units, you know. They did a great job on designer, Tilbúin. but they should nerf it for sure. That's too strong. Tilbúin, satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan, samþykkt, satt. Skipa satt. The Chinese units are funny. Ég vil samþykkt. The giants, one, the dog, Já. Timbursveit. right, are funny, but true, that's true. They should nerf the beach. Til skipan, ég vil. No, at this moment, love it to have. Tilbúin, satt. Should have that relic over there, but probably he took first. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Looks Já, is going to rush. já. Why he's sniping your last thing? Cause I didn't see another hero from here in this position. Já, Hver þar? Ég vil. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Yeah, Já, ég vil. Samþykkt. já, satt. Samþykkt. Ég vil. Hver já, ég vil. Samþykkt. I think he will do. Já, satt. Sækið fram! Já, ég vil. Veiðimaður, He's going for samþykkt. two Yeah, monsters. Look, he tried to come here. Til satt. He didn't come because my live stream Satt. has a bit of delay. Skipa samþykkt satt. Já. Já, já, ég vil. Já, ég að samþykkt. Til satt. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður, Right. Skipan. Ég vil. You take. Satt. Atrás. Atrás. Grjótsveitn. What Já, the fuck? samþykkt. Við samþykkt, já. Satt, já. What the fuck is he? Is that? Hver er það samt, já? Grjótsveitn. It's too bad, guys. Tilbúið. Hver já. Satt. GG. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, Hver þar? Samþykkt. Já. til skipan. Já, sækið fram. Tilbúin. Já, já. Ég samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúið. Ég atrás. Tilbúin. Til samþykkt.
Já, ég sækið skip til orustuslag. Hver, já, ég vil. Tilbúin, já. Skipan. Já, ég samþykkt. Hver satt tilbúin? Ég satt. Já, satt. Hver ég vil. Satt. Skip, já, samþykkt. Já, tilbúin, já. Já, já. Ég vil. Tilbúin, já. Skip, samþykkt, já. Já, já. Til samþykkt. Skipan. Ég satt. Ég vil. Já, Skipan. Já. Hver satt, já. Skip satt. Til atrás. Skipan. tilbúin. Að rás, Hver er þar? Ég satt. já. Tilbúin, skipan, Já. Til orustuslag. Ég vil. tilbúin. Sækið, samþykkt. Hver er samþykkt? Skip til orustuslag. Já, já. Skip, ég vil. Já, já, samþykkt. Já, ég vil. Að rás, Skipan. Já, samþykkt. já, samþykkt. Skipan. Já. Ég veiðimaður. Tilbúin, já. Ég vil, já. Já, sækið fram. Ég til, já. Sækið fram. Já. Skip, já. Tilbúin, sækið fram. Til orðrás. Já, grjótsveinn. Já. Tilbúin. Skipan, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Til orustuslag. Já, að rá, tilbúin, já, Skján. Ég vil satt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil, já. Til samþykkt. Satt. Skip. Já. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Timbursveit. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan.
Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt, já. Hver er það? Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Ég til orrustuslag. Já. Já, já. Atrás. Skipan. Tilbúin. Atrás. Já. Já, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Atrás. Samþykkt. Já. Já, já. Samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já, já. Skipan. Sækið fram. Hver er það? Atrás. Satt. Tilbúin. Skipan. Já. Já, já. Ég vil. Satt. Já. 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 Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já. Já, ég satt. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Hver samþykkt? Tilbúin. Satt. Ég veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Satt. Ja, ég vil. Ég Já. vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Til satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Já. Skipa satt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt.
Hver er þar í samþykkt? Já. Skip samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, Tilbúin. satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin samt timbursveit. Timbursveit. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Satt. Til aðra fyrir. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Skipa samþykkt. Já. Skipan. Já, fjósamaður. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já, satt. Hver er þar? Veiðimaður. Skipa. Já. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég sækið frá. Tilbúin. Ég sækið fram. Skip að rás. Já. Ég vil. Já. Ég sækið fram. Já. Ég vil. Skipan veiðimaður. Veiðimaður. Já. Já. Tilbúin. Skipa til orrustuslag. Sækið fram. Til orrustuslag. Skipa. Já. Já. Skip. Sækið fram. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Já, já, ég vil. Já, til já. Hver er það? Ráð. Tilbúin. Já. Já, til orustuslag. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Skipan. Já. Já. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Skipa. Sækið fram. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er í Hver er sakrósveit? þar? Já, já. Já. Valeu aí. Thank you for the raid. Was a raid? Já. Hver er þar? Skip satt. Was a raid, I guess. Veiðimaður. Thank you. Já.
Fyrir Thank you, það, buddy. já. Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. It's Ég very vil. impossible Já. to beat China. Yes. As many people said here, China Tilbúin. needs an earth. It's true, it's true. Já, já. Atrás. Because he played like a kid, you know. And he won the game. So Hver er það? Ég vil. something Ég must satt. change. Ég samþykkt. Tilbúinn. Þú, Karl. You didn't play well, you know. Já. Satt. Ég That's it. Let me check his nickname. If it's Lugi. Lugi is a trash Brazilian guy. Lugi é um idiota, um brasileiro bem cuzão pra caralho mesmo, né? Que veio aí me esmurfar ontem. Ele, o Thunder, dois pau no cu. Né? Deixa eu ver se não é um dos dois. Chato pra caralho. Ninguém gosta dos caras, né? Todo mundo finge que gosta, né? Os caras são chatos. Chato pra porra. I don't know if Samuel se é algum desses dois idiotas aí. Acho que não, né? Tomara que não. Mas são dois babaca, tá ligado? Thank you for the raid, Yuli. Ah, my friend. Raid from Yuli. Oh, nice raid, man. Thank you so much. Let's talk a trash Brazilian guy. Two trash Brazilian guys we have. One of them is called Thunder, and another one is Luggy. They is Murphy and Snipe Strings. So they both are trashers. Trash kind of people. Guys, be welcome on my live stream. Thank you, Yuli, for the raid. Guys, if you don't follow me, please go ahead and follow me. Agora é tempo de merchandising. Salve, viado. Chegou na hora certa, mano. Aqui, Garrafas ó. de café Sanremo, deixando o seu Olha, café olha mais aqui, quente ó. por mais tempo. Aqui, ó. Tem uma Sanremo Parabéns por sempre este. perto de Você mereceu a vitória. Perdemos. Posso perguntar, viado. Chat? Did you already follow? And people Potter. go ahead and help him. Thank you, guys. Thank you for watching me. Thank you, Yuli, for the raid, man. It's very important to have more engagement on my Twitch TV, you know. I'm so sad about Brazilian jealous people. And that's it. Let's have some fun. I reported some of them yesterday. One of them yesterday. I did the report and I asked the chat, go and report. Because Smurf, it's not good for the community of Age of Mythology, you know. It's a kind of transex, you know. It's a man dressing girl clothes. So, it's not real Smurfs. Smurfs are cowards. They play against you. You don't know who is playing against you. And they know, but you don't know. So that's what I think about Smurfs. They're trash kind of people. Or if you are training for a championship tournament, it's okay to Smurf to train some new strategies that you're thinking. But if you don't have any kind of chance to win a tournament, and Smurf, a friend from the same country you are, you only is a piece of being, is a piece of shit, you know? That's what I think about some two guys from Brazil. That's it. They always appear to my live stream and try to mess my fun here. But it's okay, that's no problem. Life you charge them in the future. Let's go, guys. We are fair against maybe another
China? Or normal blood? No. It's Rhaenys. It's okay, not bad. Já, hver er það? Veiðimaður? Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Sjá. Já. Tilbúinn. Ég vil. Sjá. Já. Skipan? Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Timbursveit. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Guys, if you don't follow me, please help me. Just follow me. I'm trying to reach 500 followers Samþykkt. to the end of this year. Ulysses, you gorgeous man, you awesome buddy. Skipan? Ég vil Thank you, samþykkt buddy. timbursveit. Já. You ready? Já. Samþykkt. Did you solve your leg problem yesterday? Ég vil. I was watching Já. you were playing some TG games Skip hatrás. Grjótsveit. Tilbúinn. and you were complaining about the leg. You were complaining. I don't Hver know er if you það? saw it. Samþykkt. Veiðimaður. Hope so, buddy. Tilbúinn. Sjá. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já, hver er það? Já. Timbursveit? Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Sjá. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil satt. Til skipan. Samþykkt. To myself. I'm fucking happy, guys, because Yuri gave me the raid. So, the money that they are in front of TV. Você está pronto? Oh, thank you for following. Thank you for following me. One more Já. Skipan. Samþykkt. closer to the main goal is to have 500 Já. Tilbúinn. Já. to the end of the year. Everyone has. Thank you, man, for following me. After this game, Já. Samþykkt. you check it Timbursveit. out, Tilbúinn. follow me, Samþykkt. and say appropriate thanks. Because I'm using my mobile phone as my webcam. So I'm not able to Tilbúinn. Já. read the comments yet. Not able to Sjá. Ég vil. see what's going on. Only when it Já. finish. Til skip. Já. Ég vil. Já. Til skipan. Ég vil. Skipan. Já. I love the first unit for Fred Roger. Já. Tilbúinn. Já. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúinn skipan? Samþykkt? Já. Veiðimaður? Til skipan. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver er þar? Já. Til satt.
Samþykkt. Já, skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er ég vil samþykkt? Já, Já, grjótsveit. tilbúin. Wait now, ma. Wait now, and no fear for atomic energy. Ég vil. Cause I know them can't stop Skip. Ég vil. Já. the Ég vil. time. Tilbúin, samþykkt. Want to have Já. Samþykkt. know the song of freedom. Samþykkt. Já, Never tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Atrás. ancient sound. Skipan. Emancipate yourself from mental slavery. Nobody ourselves can Já. free our Hver er það? mind. Samþykkt. No Til- fear for Skipan. Ég vil. energy. Já, None of them can stop Já. time. God damn it, you freaking morons. Til Stop messing with me, or I Samþykkt. swear I'll lose it. Respect my authority. I'm Punnixter. já, Já, til til- orð tilbúin. Eric Cartman, Já, Hver? Ég vil. you're right for one Did you time. already follow? And people pony, go ahead Tilbúin. Yes, and help him. Satt. Já. And follow us. Já. tilbúin. Já, samþykkt. Já, Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Skip. Timbursveit. Veiðimaður. Tilbúin. Já, sækið. Já, samþykkt. Skipan. Skipan. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Satt. Já. Satt. Atrás. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. It's my free. Samþykkt. Já, skipan. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Já, Timbursveit. Skipan. Já, samþykkt. Grjótsveit. Já, ég sækið fram. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúin. Já. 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 Já, samþykkt. Já, ég samþykkt.
Hver er tilbúinn? Ég við já, samþykkt. Skipan, já, aðráð. Hver er það? Hver er það? Já, til satt. Já. Já. Opna þig. Tilbúinn. Skipan, ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan. Tilbúinn, já, satt. Skipan. Hver er þar? Ég samþykkt. Ég samþykkt, satt. Já, já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Tilbúinn, ég vil. Hver er þar? Veiðimaður? Hver er þar? Ég tilbúinn. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, sækið fram. Já, ég vil. Skipan, satt. Skipan? Satt. Veiðimaður? Tilbúinn. Skip samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Já. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Tilbúinn, samþykkt. Tilbúinn, ég samþykkt. Skipan? Skipa samþykkt. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Já. Tilbúinn, já. Tilbúinn. Aðráð. Já, ég vil. Tilbúinn. Samþykkt, já. Ég samþykkt. Skip, já. Já, ég vil. Skipa. Tilbúinn. Skip, já. Já. Ég vil samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn, ég vil. Já, samþykkt, já. Ég vil. Skipan. Já, já, tilbúinn. Já, tilbúinn. Já, ég vil. Já, sækið fram. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil samþykkt. Tilbúinn, satt. Hver er þar? Skipan, satt.
Já, atrás. Tilbúin. Atrás. Samþykkt. Skýsa. Veiði. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Hver? Já, satt. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Hver er þar? Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan? Samþykkt. Hver Ádrás? er það? Atrás. Já, grjótsveit. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Hver er það? Til orustu slag. Samþykkt. Hver satt? Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Hver er það? Timbursveit. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já, satt. Satt. Já. Tilbúin. Já, tilbúin. Ég atrás. Já, til orustuslag. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Skipan? Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já, grjótsveit. Skipan. Hver er það? Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Í samþykkt. Satt. Já. Atrás. Skipan? Excellent. Tilbúin. Ég sækið atrás. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég sækið fram. Atrás. Oh my god. I want to say Big GG because his nickname is kind of nickname, joking nickname. So just came to try to be funny for some close friends. Thank you, Jack Frost. Ah, mano, os caras são muito cuzão, velho. Tem uns brasileiros aí que é tudo pau no cu, Jack. Os caras. Tudo uns vacilão do caralho, mano. Tô nem aí pra esses pau no cu, não, mano. Balero, Lug, Thunder. Se o Balero botar pra fora, o Lug, o Thunder mama ele. Mama certeza, né? E alguns outros aí que paga palma. Né? Então é isso aí, mano. Os pais de pau no cu aí. Não dá nem pra levar a sério, não, velho. Vou parar aqui o Facebook pra não precisar falar. Salve, Mosca! Aí, ó. Mosca is the best Brazilian at the moment with Super Afim and another players, Eric, and another great Brazilian players. They are cool people, you know. But we have in Brazil 3 or 4 people they are a trash kind of people. They aren't good. They don't win any tournament. They just try to snipe your live stream and smurf yourself to be you, to make you angry, you know? Mama, né, velho? Não, Mosca, tem uns par, mano. Ontem o Lug veio me smurfar aqui na safadeza, tá ligado? Os caras brasileiros, mano. Em vez de um se ajudar o outro, os caras
São todos uns bando de pau no cu, tá ligado, mosca? Aí eu sei que é mais novão aí, joga pra caralho você, Eric, o Super Afim, a molecada que compete mesmo do Brasil aí. Os bons, Sparks é bom pra caralho, Metalo joga pra caralho também, o Ninho, faz parte de cara gente boa aí, né? Aí, aí tem uns brazuca aí, mano, bando de pau no cu arrombado, mosca. Thunder, Mamo, Valéria até umas horas, chato pra caralho. O Luke também é outro que quer se aparecer, vindo aqui me esmurfar com os bandos de pau no cu aí, que dá risada disso, acha graça nisso. E aí o Jack veio falar que é o Valério que é dono dessa conta aí, tá ligado? É outro cuzão também, tá ligado? Fazer o que, né, mano? A gente quer se divertir. Eu fiquei um ano jogando o Extended Edition, consegui, graças à galera da Twitch, a moeda, né? Eu jogo pelo dinheiro, mano, sem hipocrisia, mosca. Sem querer ser bondoso, falar, vou ajudar você. Obrigado, muito obrigado. Falsidade, bando de falso do caralho, velho. Quero distância desses três aí, mano. Você é louco. Quem cola com eles também, mano. Quero distância. Só isso. Let's go for another match against China. Hver er þar? Veiðimaður. Skipan, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Galera, antigamente aí ainda falava pra mim, ó, Verdade, sou eu que tô exato. aqui, você quer jogar, Ég não? vil. Aí eu acho que tomou a dorzinha do Thunder, aquele cuzão lá, né? Ekki satt. Veiðimaður. Hver fjó? Ég satt. Já, satt. Tá Ég querendo satt. meter Ég um Smurf. samþykkt. Ég satt. Ei, Lug, Veiðimaður. Hver er veiðimaður? Tilbúin. não sei Grjótsveit. porquê, só porque Timbursveit. a gente dá uma tiltada, né? Porque é uma coisa que não faz sentido, né, cara? Til Cara de 30 skipan, anos samþykkt. pra cima aí, brasileiro, vindo aí na live encher o saco, mano. Os cara não dão conta de fazer o conteúdo deles, vem atrasar meu lado aqui, boy. Jeg vil. Aqui é onde eu ganho minha moeda, mano. Que é homem não atrapalha eu ganhar pão de outro, não, velho. Isso é coisa de safado, velho. Tilbúin, satt. Let's play against China. Já, samþykkt. Não precisa se esconder, né, mano? Til skipan. Jeg Ó, vil. nunca eu joguei com outro nick, mosca. Satt. Desde quando teve a ESO, sempre foi meu nick, mano. Esses arrombados aí, mano, Tilbúin. Jeg vil. acha graça em esmurfar os outros, tá ligado? Tilbúin, De um bando satt. de arrombado, velho. Ja, skipan. Jeg vil. Satt. Tirei do Facebook lá porque tá parente meu vendo, tá ligado? Tilbúin, Ah, mano, satt. cara tiltado aqui, Jeg né? vil. Mas foda-se também, né, mano? Satt. Não devendo nada pra nenhum parente meu, velho. Nem pra ninguém aí da comunidade, então quero que se foda. Já. Pau no cu aí. Até aí, ó, tem uns jogos meus aí contra a Lug, Jeg vil. contra a Thunder no meu canal do YouTube aí, dos caras tomando um pau aí. Na época que os caras estavam jogando Extended, né? Skipan. Veiðimaður. Eles ficam usando conta fake aí pra jogar, né? Til skipan, samþykkt. E ainda nós nem aprendemos a jogar essa porra de Toad aqui. Pano de arrombado, mano. Tilbúin. Os caras só vão ser leal a você quando você estiver na frente deles no Discord, viu? Tilbúin. Je, satt. Teve cara aí que pagou o outro pra jogar contra o Eric aí, Jeg samþykkt. pra tiltar o Eric aí, mano. Vê se isso aí é coisa de homem, rapaz. Isso é coisa de Skip. Veiðimaður. cara safado, mano. Valério fez um bagulho desse aí, né? Pagou o Insanity pro Insanity jogar contra o Você Eric. está pronto? Prejudicou o campeonato do Light, que era um cara que fazia pra comunidade pra caralho. Light nem tá fazendo mais stream, eu pelo menos eu nem tô vendo. Cadê esse arrombado aí, mano? Se for falar de alguém que fazia pela comunidade, era ele, mano. O cara corria atrás de fazer os campeonatos. Aí os imitão tentaram lá, né? O Lug tentou fazer o canal dele no YouTube, nem conseguiu monetizar o canal. Tilbúin, samþykkt. Valério também tentou fazer. Tem lá o CWB Challenge,
arrumou treta com geral. Já, Bando de pau no cu, samþykkt. mano. Luke Ég também é vil. outro safado. Satt. Ég vil. Timbursveit. Pra que fazer isso, mano? Eu peço aqui na humildade, falo, mano. Não precisa me esmurfar não, velho. Vai jogar contra os caras dos seus níveis aí, ó. Seja homem, velho. Usa o Nick Smurf, mas joga com a galera que tem a pontuação igual a sua, né? Já, ég vil. Não vem pegar os caras que tem nick baixo aí, tem pontuação baixa igual a nossa aí, pra fazer graça. Deixa eu jogar com os caras do meu level aí. Samþykkt. Um dia que os caras me esquecerem, eu botei 1.300 aí, tá ligado? Samþykkt. Samþykkt. Os caras acham graça nisso, Mosqueira. Tem que dar uma aula pra esses cuzão aí, velho. Um dia que você trombar eles no Discord aí. Você, Metalo, Brutus, Ég vil. Mestre, Tilbúin. mano, Jadinho. Podia trocar Veiðimaður, ideia com esse bando de veiðimaður. arrombado aí, mano. Tilbúin. Samþykkt. Esses caras param de ser cuzão, tá ligado? Tilbúin. Não é coisa de Ég vil. gente boa, mano. É coisa de gente cuzão. Samþykkt. O cara que Já. jamais eu queria ter contato pessoal, mano. Já. Tem gente que mama ainda, velho. Tem Skjá. gente que mama os caras só porque os Hver caras þar? tem um canalzinho aí e tal. Os caras acham certo isso aí ainda, mano. Já. Ég vil. Satt. Skip átráð, hver er það átráð? Já, Tilbúin, ég vil satt. Tilbúin. até umas horas, Til já. mano. Til orustu slag. Foi o Valério que inventou esse negócio de Smurf aí, né? Veiðimaður. Skipa, ég vil. Os caras pagam pau pro cara e faz igual, tá ligado? É um bando de paga-pau, na Já. verdade. Satt. Ég vil. Já. Satt. Thunder, Luke, tudo paga-pau do Valério, mano. Já. Quem mete essa também é paga-pau. Vou tá devendo alguma coisa pra ele, não é possível, mano, que acha graça nisso. Já, Já. hver er þar? Quer puxar saco, né? Já. Não sei, velho. Ég vil. Já. Atráð. É, que quer puxar saco, né? Til skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já, veiðimaður. Já. É o que eu sempre falo, mano. Quando o cara tá. Ég E os vil. caras não tem cacife pra ganhar campeonato, tá ligado? Isso que é o pior, Mosqueira. Hver er þar? Não é que nem você, Eric, o Afim, que Tilbúin. tem condição de ganhar campeonato, tá ligado? Tá tudo número, mano. Só quer bater em cara fraco. É tipo Hver er samþykkt? o gordinho da escola que quer roubar o lanche das crianças. Samþykkt. Um bando de arrombado. Skip, ég vil satt. Tilbúin. Ég vil. É o covardão que só vai entrar na treta a hora que você estiver no chão lá, mano. Não é o cara que vai trocar de frente contigo, não, mano. Já. Ég vil. Skjá. Ég vil. Samþykkt. Covarde do caralho. Já. Samþykkt. Vê se eles esmurfam pra você, Mosqueira. Já, satt. Os caras não tem pra trocar contigo, não. Tilbúin. Eles querem pegar cara fraco que nem Ég nós, vil. assim, Ég vil. pra fazer uma gracinha no Discord. Ó, pô, vai ver o pônei tiltado agora. Ó, vamos tiltar o pônei. Skipan. Mano, para, velho. Já. Ég. Já. Isso é coisa de Já. criança do jardim da infância, mano. E nem meu menino, Hver er um þar? moleque Satt. de hoje, Já. Tilbúin. de 7 anos, esse dia tomou um pau Ég. aqui. Samþykkt. Porque foi bater num moleque mais fraco Já. que ele, mano. Skip. Já. Ég. Samþykkt. Só vai bater em fraco, quem gosta de bater tem que saber apanhar, né? Samþykkt. Aí foi bater no molequinho mais Tilbúin. fraco. Ég vil. Não mais fraco, né? O molequinho que é um coitado, Tilbúin, mano. Que Timbursveit. Ég vil satt. Ég ele vil. apanhou de mim também, Timbursveit. mano. Olha só. Palmada nas minhas bolas, quem educa meus Skipan, filhos sou samþykkt. eu. Ég vil. Já. Skip. Já. Ég vil. Se é covardia, Já. Já. Samþykkt. vai ser taxado, tá ligado? Hver er þar? Átráð. Esses arrombados aí é velho, mano. Tilbúin, Que ég vil. exemplo que dá, mano. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Satt. Logo as mulheres metem gar mesmo. Isso aí é cara que toma gaia da mulher logo, Já, logo. ég satt, hver er þar? Samþykkt. Toma gaia. Skipan. Já, Timbursveit.
Skipan, ég Ou a veiðimaður. roda gigante da vida gira, né, boy? Skipan. Rás. Skipan. Samþykkt. Til orustu slag. Satt. Til skipan. Já, ég samþykkt. Então deve falar pra mim no zap que Ég ele veiðimaður. só joga com Pro. Veiðimaður. Não quer esmorfar os Pro acima de 1.300. Que torneio que o cara ganhou, fi? Skipan. Tilbúin. No 15 de Piracicaba, nunca ganhou nada no Age. Nunca. Nunca vi ele ganhar um Hver campeonato. þar? Satt. Vocês sabem se ele ganhou alguma coisa aí, vocês me avisam. Hver er Se eu tiver skipan? enganado. Grjótsveit. Nunca ganhou bosta nenhuma. Já, samþykkt. Satt. Til já. Sjá. Aí quer pegar nós que tá no Skip, comecinho ég aqui vil. no Já, No ég vil. Retold. Tá ganhando um dinheirinho aqui Tilbúin na, skip. Satt. na stream aqui na Twitch aqui pra fazer graça. Já. Pra quê, tá ligado? Qual que é o intuito disso? Pagou Insanity pra jogar contra o Eric, mano. Pra fazer graça com o Eric. Samþykkt. Já. Pô, vê se isso aí é coisa de homem, rapaz. Coisa de homem não, mano. Que moleque do cara. Ég við satt. Timbursveit. Hver er það? E tem gente que lambe as bolas ainda, mano. Já, ég vil. Se esses malucos botar pra fora, os caras caem de boca. Skipan. Satt. Ég Principalmente vil. Satt. Thunder, Lug, né? Satt, samþykkt. Tem os caras Samþykkt. tentar correr atrás de uns exemplos da hora, que é do Afim, do Tilbúin. Eric, Skipan, ég do vil. Mosca. Tilbúin. Não, eles querem ir Já, na satt. parte de cuzão, né? Ég vil. Satt. Quer seguir exemplo de cara cuzão. Fjósamaður. E achar graça nisso ainda. Tilbúin. Pô, tenho Skipan. certeza, mano, capaz dos caras printar ainda e mandar em grupo. Ég No vil. WhatsApp, Samþykkt. velho. Já. De tão besta, mano. Skipan. De tão mamarrola que os caras são, velho. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. O Lug é assumido, né? Então não dá nada. Ég Né? vil. Pelo menos o cara teve a coragem de assumir que é gay, né, velho? Agora, o resto aí não, né, mano? Fica aí tudo enrustido aí, babando em cima do balé, velho. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Pelo menos tem a coragem de assumir, né? Samþykkt. Aí eu pago o pau, porque o cara é corajoso, né? O cara assumiu, né? Agora, você vê uns caras Ég aí vil. mamando, homem mamando homem pra fazer graça, velho. Samþykkt. Já. Já. E é foda, né, velho? Ég Se vil. não se assume, Samþykkt. Ég pior vil. ainda. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sjá. Ég samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Satt. Hver er samþykkt? Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já.
Já, ég vil samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Ráð. Skip. Já. Já. Skip, já. Skip, satt. Hver er það? Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Skip. Já. Skipa. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Hver er veiðimaður? Hver er það? Satt timbursveit. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, hver er þar? Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já, ég vil. Já, satt. Hver er fjósamaður? Já. Atrás. Já. Ég vil. Já. Já, timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Já. Sæki. Atrás. Ég vil. Skip hann. Já. Vai tomar no seu cu, seu Smurf lazarento. É isso aí. Great game. He tried to Smurf us, but he also lose. Ah, vai se fuder, ô Luigi. Você é um vacilão do caralho, vai. Bane ele aí pra mim aí, Lecos. Quebra essa aí. Para, velho. Se liga, mano. Mama os caras aí, vai lá, ó, paga-pau. Vai mamar os caras lá, vai. Vai mamar o Balério lá, vai. Bane aí pra mim, Leco. Vou ter que banir o cara aqui. Eu bano ele. Ô, Lico, faz esse favor pra mim, bane esse cara aí. Esse daí, esse taverna do Lug aí, ó. Pelo menos não é sumido esse aí, né? Pau no cu do caralho. Aí, valeu, Leco. Banido. Banido, vacilão do caralho. Como é que ele tava aí assistindo? Não era pra ele estar num sábado à noite curtindo noitada? Aqui pro você, Lug. Valeu, Licos. Ah, mas é isso aí, ó. Mas é isso, moço, tá vendo, mano? Aí, o cara veio aí, encheu o saco na live, mano. Pagou um pau aí, assistiu um Ed e deu uma moeda pra nós ainda. E ainda foi banido. É isso aí mesmo. Pô, tem que dar. Aí, ó. E não é verdade, mano? Pelo menos é isso aí mesmo, molecos. Bota pra correr, mano. Safado aqui não. Safado aqui não. Bota pra correr, Leco. Você também, mosca. Bota pra correr. Bota esses cuzão pra correr mesmo, mano. Pagar pau de Balério aí, mano. Tem que botar pra correr mesmo. I go toilet, back, right back, guys. Você está pronto?
Let's go, guys, for more matches. É inveja, Alex. É inveja, mano. Eu acho que é inveja, mano. Tem uns par de cara aí que. Mano, pro cara começar a esmurfar homem, tá ligado, velho? É porque o cara é viado enrustido, mano. O cara é viado enrustido, mano. O tal do Smurf. Não tem outra. Não tem outra resenha, tá ligado, mano? O cara não se assumiu, né, mano? O cara não se assumiu, mano. O cara vem aqui me esmurfar aqui porque ele não se assumiu, mano. Deixa eu agradecer a galera aí do Stream Elements. Ficar aqui pegando. Esmurfando eu aqui é porque. Ou tá apaixonado em mim, velho. Não é possível, tá apaixonadão em mim aí, né, velho? Thank you, Tunisso. Thank you, Virus. Tunisso is pro player. Virus is a good player. Viction. Thank you for following me, guys. Thank you, guys. O cara que fica de esmurfagem aí, mano. Ou é o viado enrustido, ou o cara tá apaixonado em mim e é viado mesmo, tá ligado? Porque não é possível, né, mano? Quem tá nessa brisa de ficar me esmurfando aqui na minha live das duas é uma. Hver þar, veiðimaður? Já, samþykkt. Ou o cara é enrustidão mesmo, ou o cara é assumido e tá apaixonado em mim, mano. Não é possível. Skipan, satt, já, grjótsveinn. Já, ég vil. Não pode ser, né? Não tem outra conversa, caralho. Vai fazer seu jogo aí, faz seu jogo aí, porra. Deixa o pai brincar aqui. No rente deles. Vai tirar onda com o Tunisso lá, vai esmurfar o Eric, Tunisso, vai esmurfar o Mosca, Sparks, Metalo, vai esmurfar quem tem pra trocar, velho. Aí vocês não vão, né, suas ratazanas? Vocês não vão porque tem medo, né? Bate de frente com o Mosca no X1 aí, convida o cara aí. Faz um show match. Melhor de 10. Aí, com o seu nick de verdade. Aqui nós tá 30 anos jogando só com ou no Ponexter. Ou Ponexter RTS, né? É isso, mano. We have two ideas about the Smurfs that come to my live stream, guys. Or they love me. They didn't get out the box to show the community they are gay. I respect the gays. I having nothing against them, you know. I love it. I have a lot of gay friends. I always respect them. Or they are gay, but they don't wanna get out the box, you know. That's why they come to Smurf me. Because they love me. That's the truth. Now I discover the reason they come to Smurf me. They love me and they don't wanna get out in the box. Or they are gay, okay, and love me and come to Smurf me because they love me. It's okay if they have the oath. Because if you are gay and if you show you are gay, you are very courageous. How can I say corajoso in English? Forgot the word. You are very brave, you know. If you show the word, no, I'm gay, it's okay. You are. I respect yourself, but when the Smurf come, just to Smurf myself, cause they love me, and they don't get out the box, and they don't have the brave to say, oh, I'm gay. That's why I Smurf you. I love you, Ponexter. Give me a chance. I don't give you a chance because I'm married.
But that's it, guys. We discovered the reason. I discovered the reason. So? I really have a lot of gay friends, but they say, no, I'm gay. That's fine. If you are gay and you say you are gay, you are brave, man. I need to respect you more than other people. Because you are brave to say the word, you know. But if you come here just to smirk me and see me angry because you love me, you must get out in the box and show the world you are gay, you know. You will. Because actually I'm not pro player. I'm a bad player. There's no reason You will. Something? to get so too smurfed. So? All the game I play, all the life I do, they came, they sniped me, they tried to piss me off. You will. Kind of Something? No. love me or something like that. Já. Já. Tilbúin. Kan vi bara fina. Hver er það? Ég vil. Já. Til skipan. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt, já. Já. Tilbúin kjósamaður. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúinn? Já. Já. Veiðimaður. Tilbúinn? Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Samþykkt. Skipan, timbursveit. Pior que tem brasileiro que dá mais atenção Til orustuslag. os caras Veiðimaður. doentes do que pra própria esposa, né, mano? Principalmente aí as baleretes, mano. Tem umas partes de baleretes, né? Tilbúin. Ég vil. Que pegou essa cultura dos Smurf aí. Ég samþykkt. Já. Ou os caras que quer ficar postando Hver samþykkt. Ég vil. postando fotinho em grupo pra homem, mano. Pra macho, velho. Ég vil. Tilbúin. Bora. Samþykkt. Tem que fazer graça pra macho, velho. Já. Já. Ou tu é enrustidão mesmo, velho. Que Tilbúin. não tem coragem de se assumir, né? Skipan. Samþykkt. Paga de machão, velho. Já. Ég vil. Samþykkt. Porque não tem outro significado, não, mano. Não tem esse tipo. Esse Já. rolê dos Smurf aí, mano. Skip. Samþykkt, já. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Til já. Já, ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er satt? Samþykkt. Já. Tilbúin, hver er þar? Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Satt. No momento parece que eu tô jogando com alguém do mesmo rate que eu, né? Tilbúin, Ou samþykkt. pelo menos que não Timbursveit. tá trolando. Parece, né? Ég vil. Satt. Pelas atitudes, pelos... Eu queria saber meu rate, mano. Nem isso eu consigo, cara. Tanto Smurf que aparece aqui na live aqui, eu não consigo saber que rate que eu sou, velho. Não vou nem conseguir tão cedo, né? Samþykkt. Ég vil.
Ainda mais eu falando umas verdades pros caras Ég ainda, sjá, né? ég samþykkt. Que é real isso aí que eu tô falando, né, mano? Já, ég Faz vil. todo sentido agora, mano. Satt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Faz todo o sentido do mundo pra mim, mano, agora. Essa parada dos Smurfs aí, mano. Ég Timbursveit. Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Satt. Skipan? Satt. Já, samþykkt. Já, Tilbúinn. skipan. Mano, se eu fosse gay, eu ia ser que nem alguns aí que se sumiram, né, mano? Sveit. Tilbúinn? Juro Já. pra você, cara, eu ia ser corajoso pelo menos, né, velho? Não ia ficar mamando os caras só Hver er ég vil? pra trazer atrativo Ég vil. pra macho, tá ligado? Tilbúinn. Samþykkt. Ser atrativo de homem, Já, já. fazer gracinha pra homem, tá ligado? Se eu fosse gay, mano, pô, ia ser difícil pra caralho, porque tem que tirar o chapéu, né, cara, pra quem se assume assim, né? Ég vil. Ainda bem que tem uns na comunidade que é assumido mesmo, os Ég caras vil, já. são. Samþykkt. Eu tiro o chapéu mesmo. Tilbúinn. Já, De ter a coragem de se assumir, né, pelo menos. Ég vil. Satt. Skipan? Já. Agora tem uns aí, mano, Já. Tilbúinn. Timbursveit. que paga de machão. já. Vai tentar falar grosso que nem eu, mas não vai conseguir, né? Ég vil. Mais grosso que eu não consegue. E aí, e é enrostido, né, velho? Tudo enrostidão, velho. Samþykkt. Hver er það? Já, Já, til orðstöðsvar. Að rás. Skip. Ég já. vil. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Atrás. Samþykkt. Sækið fram. Já, tilbúinn. Að rás. Hver er það? Til orrustuslag. Tilbúinn. Já, This guy is not Smurf, no. You can see how he's playing. Tilbú. Satt. Ég vil. Samþykkt. hver er það? Já. Tilbúinn. Skipan. Skipan? Já. Hver er það? Já. GG. No, GG. He didn't Smurf, you know. He played okay, we played okay. But the other guys was the Smurf, were Smurfs. I don't know why. Yesterday I got a lot of Smurfs in my live stream. I don't know why they do that. Thank you for follow, guys. And Ulysses, thank you for the raid money, my friend. Ô, Frost, não, tô querendo na pilha não, mano. Tô falando a real, mano. Velho, amanhã eu acordo, eu faço o que eu faço todo dia na minha vida, mano. Eu levo meus moleques pra treinar, vou fazer as coisas que eu tenho que fazer aqui em casa, limpo, corro atrás dos bagulho do meu trampo, tá ligado, mano? Eu tô nem aí não, velho. Você está pronto? Os caras tem que saber a real, mano. Oh, thank you, Capel. Thank you for follow, man. Thank you, man. Thank you very much for your follow, man. O cara tem que saber, né, mano, que esse bagulho de Smurf é coisa de viado, mano. Ou o cara se assume e fala que ama, né, velho? Ou... Isso aí não é zoeira, ô Frost. Isso aí não é zoeira. Smurfar não é zoeira, não, mano. Smurfar é coisa de safado, velho. Thank you guys from YouTube TV. E aí nós tiramos o chapéu, né, mano? Pra quem se assume, acho que o mundo tem que tirar o chapéu, porque hoje em dia, do jeito
que as pessoas são cruéis. Fala que depois da pandemia o povo ia ficar mais, mais da hora, mais gente boa, que o mundo ia ser melhor. Só piorou as coisas, né, velho? Parece que aí do nada já veio o tal do Putin lá metendo bomba pra tudo quanto é lado. E capaz mesmo. Ser humano é desgraçado mesmo, né? Ser humano é filha da puta mesmo, velho. Esse é o cara que se assume, né, mano? Aí você tem que tirar o chapéu mesmo, tá ligado? Ainda mais nos tempos de hoje que tem um preconceito do caralho ainda, né, velho? Velado, né? Preconceito estrutural do Brasil é gigantesco, né, mano? A única coisa boa que Lug fez foi isso, mano, de se assumir. Agora, de ficar vindo me esmurfar aqui, encher o saco, mano. Ontem mesmo aí, ele mesmo falou, né, Alex? Precisa de prova aí, ó. Até o Valério veio falar que era ele aqui e tal. Não ia vir à toa, tá ligado? Você se entende aí com o Valério, se não é você, mano? Que é isso, mano. Vai banindo aí, Lequeira. Vai banindo, mano. Vai fazendo a limpeza aqui, mano. Limpa a nossa live, mano. Limpa a nossa live que nós quer jogar. Fazer um jogo saudável, mano. Quer ter uma experiência da Xbox aí. De quem pagou pra jogar o jogo, né, mano? E foi a grana do King, né, mano? King que mandou o King mesmo, né, mano? O King, né, velho? O mista mesmo, o verdadeiro. Verdadeiro. Não veio os babacão, não. Foi a moneda de la King mista. Que fez a gente, que ajudou nós aqui a entrar com o chinês aí, né? Então, respeita, mano, respeita. Respect, that's it. Agora tem homem casado que não se assume, né, velho? Fica bravo por causa de uma figurinha. Os caras fizeram uma figurinha mó zoada minha lá, mano. Eu me garanto, boy. Eu nem ligo, até salvei a figurinha que fizeram de mim. Sou com a minha família e tal, tá ligado? Tem uns caras aí que não se garantem, ainda vem falando, se fizer uma outra zoeira desse comigo, eu te arrebento. Isso é coisa de viado, rapaz. Os caras fizeram uma figurinha minha que eu tava com o pijama da minha esposa de oncinha. Não tem problema nenhum, boy. Pergunta pra minha mulher, velho. Algum dia na vida eu precisei de uma tadala, de alguma coisa. Isso eu já brochei na vida aí. Pergunta pra minha mulher. Pergunta pra minha mulher aí, mano. Pode perguntar. Pergunta pra ela, filho. Pai aqui funciona, pai madeira, velho. Pai vai estar com 90 anos, vai estar madeirando ainda, velho. Você é louco, filho. Pai se garante. Não é a zoeirinha que vai me tirar do sério. Tem essa não, boy. Tilbúin. O pai, eu vou falar que nem o Jardim fala, pai é rochedo. Pai não tem essa não, pai usa um nick só, mano. Quem esmurfa... Quem é... Hver er þar? Ég vil. É João de dia e Maria de noite, né, mano? Timbursveit. Mas tem uns que pelo menos se assumem, né? Samþykkt. Satt. Timbursveit. Ég vil. Skipan, já. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er ég vil? Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Satt. Ég vil. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Já.
E vamos que vamos, né, rapaziada? O entretenimento não pode parar não, filho. Satt. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Já. Skipan. Que vamos. Já, satt. Atrás. Til já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip, já. Satt, ég vil. Já. Hver samþykkt? Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Já. Hver satt? Ég satt. Tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt, já. Satt. Hver þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan, fjósamaður. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Satt. Já. Hver þar? Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Atrás. Ég samþykkt. Já, atrás. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Atrás. Hver það? Tilbúin. Atrás. Hver það? Atrás. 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 Hver til já? Tilbú. Til orrustuslag. Skipan. Já. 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 Hver það? Já. Grjótsveinn. Ég já. Til Til orrustuslag. ég grjótsveinn. Sjá. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Til ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Hver þar? Já. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Sætið. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver? Já. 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 Samþykkt. Hver þar? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég satt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver samþykkt? Grjótsveinn. Hver já? Skipan. Já. Já. Ég já. Hver þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, satt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já.
Já. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Skipan. Skipan. Já, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Hver er já? Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, satt. Hver ég vil. Já. Til ég vil. Hver er þar? Ég vil veiðimaður. Já, ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúinn. Satt. Já, ég samþykkt. Já, já. Tilbúinn. Samþykkt. Skip. Já. Tilbúinn. Ég samþykkt. Hver er ég samþykkt? Til já, já. Hver er þar? Tilbúið. Atrás. Tilbúið. Satt. Til orustu slag. Já, ég samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Já, satt. Já, ég vil. Já. Fyrst. Já. Já, atrás. Til orustu slag. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já. Samþykkt. Tilbúið. Skip. Ég vil. Skip. Já, satt. Ég vil. Já, atrás. Til, já. Hver er það? Atrás. Skipan? Timbursveit. Atrás. Til orust. Já. Atrás. Já. Hver er atrás? Já, átrás. Til atrás. Tilbúinn. Atrás. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipan. Ég vil. Já. Atrás. Timbursveit. Satt. Skip. Til atrás. Já, ég vil. Tilbúinn. Já, já. Atrás. Já. Hver er til orustu slag? Tilbúinn. Já. Skipan. Já, atrás. Skipa. Já, já. Atrás. Skip. Til orustu slag. Hver er það? Til orustu slag. Skip. Atrás. Hver er það? Samþykkt. Til orustu slag. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, já. Atrás. Til orustu slag. Skip. Atrás. Já. Til orustu slag. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já, já. Ég vil. Já. Hver er satt? Tilbúinn. Já, já, ég satt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Hver er já? Satt. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil.
skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipa. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Veiðimaður. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Satt. Atra. Samþykkt. Skipan. Hver er til? Já. Til atráð. Já. Já. Tilbúin. Hver er það? Átrás. Já. GG. GG. I should take it the frontal center. Was my mistake for this game. Thank you, Anakas. Tem que pegar, ô Mosquita. Que massa, velho. Jardim tá jogando bem, né, velho? Eu tô vendo o Jardim jogar uns TG aí, ele tá mandando benzão mesmo, cara. Tá cara na boca de uns par de cara que tirava ele aí, ó. He's not Smurf, he's an American player. Yeah, he's not Smurf, Anakas. But unfortunately we lost it. Let's see if we're gonna have a rematch against him. Let's see. Thank you, Ratakas. Imbrochável. Tá metendo essa agora? Imbrochável. O pai tá imbrochável, tá zica, mosca. Já brochei já algumas vezes, né, mano? Mas não com a minha esposa, né, pai? Já brochei já. Isso aí ficou no passado. Teve um dia na Irlanda, tava bem louco. E outra vez só, mano. 2 vezes só, boy. Tô com 37, tá bom, né, velho? Tá bom, né? Uma eu capotei na cama, fiote. Tava tomando um vinho. Loucaço. Não vou negar, mano. Tem gente que nega, né, velho? Capaz mesmo. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Mas nós é embroxável, ultimamente nós é embroxável. Agora é tempo de merchandising nessa live stream. Garrafas de café aqui, ó. Sanremo, deixando o seu café mais quente por mais Skipan. tempo. Samþykkt. Satt. Aí. Grjótsveit. Tem uma Já. Sanremo Sa. sempre perto de você. Vamos tomando um cafezinho aí que hoje dá pra fazer live até tarde, né, mano? Guys, if you wanna help me support our live stream, you can just follow us, you can subscribe, you can give your Skipan. Amazon Ég Prime vil. for free, Amazon Video for free, NBA, Tilbúin. Sabe? Samþykkt. and you can Skipan. you Satt. can just comment, Tilbúin. Samþykkt. and that's it, guys. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Which is his god? His Ra. Tilbúin. Satt.
Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, hver er það? Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveit. Samþykkt. Grjótsveit. Til skipan. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Til skipan. Samþykkt. 8 bestie strategy. Til skipan. Sphinx. Hush. Samþykkt. Very difficult to beat for Norse. Don't know yet. Til He's skipan. might be. Ég vil. He's going to up you with Pita or Ég vil. going to use Ég vil. best, you know. Til skipan. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Now we warm it up. Maybe I can do a Veiðimaður. better game. Tilbúinn? Hver er þar? Veiðimaður? Tilbúin. Tilbúinn? Veiðimaður? Skipan? Veiðimaður? Já. Samþykkt. Já. We went Pita. Sækið fram! Other than best. I hate playing against best. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Til já. Skipan. Já. Ég vil. Skip til já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég satt. Já. Ég vil. Hver er samþykkt? Já. Satt. Ég vil. Skipan. Já! Atrás! Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Satt. Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt.
Já. Tilbúin. Skipan. Ô Mosqueira, pode chamar o Léo Dias, mano. Pode chamar o Léo Dias pra entrevistar a patroa aqui, Já, filho. skipan. Pode chamar. Já, samþykkt. Ih, caralho, mano. Tilbúin. Já. Já, Embroxável é foda, mano. Skipan. Eita porra. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, Já, satt. Veiðimaður. Já, já. Til skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Til skipan. Já, ég vil. Já, ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Já, tilbúin. Hver er... Já. Já, samþykkt. Sjá. Tilbúin. Já. Til skipan. Total certo. Tilbúin. Satt. Skipan, samþykkt. Ég vil. Já, til samþykkt. hver er það? Satt. Fjósamaður. Tilbúin. Skipan, ég vil. Samþykkt, já. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Hver er það? Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt, já. Ég vil, já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Samþykkt, já. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Skipan. Hver er samþykkt? Ég satt. Ég vil. Satt. Já. Já. Grjótsveinn. Tilbúin. Til satt. Skipan. Ég vil. Hver er samþykkt? Já, samþykkt. Satt. Til já, já, já. Já, já, satt. Ég satt. Já. Skipan, já. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er það? Já, ég satt. Já. Já, ég vil. Skipan, samþykkt. Skipan, já. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Skipan, já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Skip, veiðimaður. Ég vil. Skipan, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt. Til já. Samþykkt.
tilbúin. Já, ég vil. Satt. Já, skipan. Já, ég vil. Til orustur, já, já. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég tilbúin. Já, satt. Fjósamaður. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt, já. Skip, ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skip, já, já. Tilbúin. Já. Já. Að rás. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Skip, ég vil. Hver að rás. Já. Fjósamaður. Já, já, Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Sæki að samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Til ég samþykkt. Til að rás. Satt. Já. Skipan. Satt. Satt. Hver að tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Skip, já. Veiðimaður. Veiðimaður. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég satt. Samþykkt. Já. Til orustur svar. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Að rás. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já, sækið fram. Já, já. Tilbúin.
skip, samþykkt, timbursveit, Skipan, ég samþykkt. Já, satt. Já, samþykkt, ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður, veiðimaður. Já, samþykkt. Grjótsveit. Já. Hver er já? Samt timbursveit. Tilbúin. Ég satt. Tilbúin, satt. Samþykkt. Hver er það samþykkt? Já. Satt. Skipan, satt. Ég vil. Satt. Veiðimaður, tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Ég grjótsveit. Já, samþykkt. Skip, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Você está pronto? Já. Oh, thank you for follow. Já. More or less. Ég vil. Tilbúin. We're trying to be ready. Já. Never. Já. Ég vil. I'm trying. Já, satt. Já, ég vil. Skipan, samþykkt. Fyrir atrás. Já. Over. Too strong. Hver er já? Skip, samt. Ég vil. Veiðimaður. Já, til já, samþykkt. Já, já. Satt timbursveit. já, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já, skip, samþykkt. Já, tilbúin, ég vil. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Skipan. Já, satt. Samþykkt.
ég vil. Tilbúinn. Skipan, já, tilbúinn. Já, Hver er það? Já, satt. já. Ég vil, já. Ég vil. Skipan. Samþykkt, já, samþykkt. Ég samþykkt, já, já. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Já, satt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Samþykkt. Til ég satt. Skýja samþykkt. Tilbúinn. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skúkarl. Já. Já, já. Hver er til? Já. Skipan, tilbúinn. Já, atra til orrustuslag. Skipan. Já. Já, samþykkt. Entendi. Not good day, guys. Not good day. Ah, mano, tão passando, mestre. Mas eu já dei a real pra galera, mestre. Ou os caras são viado enrustido que gosta de mim, quer vir aqui pra se aparecer nas costas do pai. Ou os caras, tem uns aí que já são assumidos, né, mano? Então deixa, velho. Deixa os caras, mano. Eu já falei pra todo mundo aí, teve uns aí que é assumidão, né, mano? Tem outros aí que é apaixonado no pai, né, velho? Quer ficar mesmo orfano em vez de cuidar da mulher deles ou ir atrás de mina, né? Fica aí enchendo meu saco, velho. Yeah, so too strong player, Ratakas. Os caras não tão me amando, mestre. Hoje tá cheio de viado enrustido aí, ó. Smurf pra mim é viado enrustido. Quer jogar comigo, quer falar que me ama, quer soltar a franga, mas não tem coragem, mano. E tem uns aí que é viado, mas é assumido, né? E tudo bem, né? Quer vir me smurfar porque me ama mesmo, né? Mas é assumidão, né? Passa mais tempo querendo agradar os machos do que a própria família, né, velho? Não quer se divertir, quer agradar os machos. Quer ficar botando fotinha em Discord, quer fazer gracinha em grupinho de Whats. Aí é os enrustidão, né, mano? What bleedy? What bleedy V? What do you mean, man? No, not the end yet, man. I'm still playing. Until 1 o'clock or 2 o'clock. Not sure yet. Espana o pino! O mestre aí. Olha o skate aí, mano.
Só falando a verdade. É isso mesmo, ô Scad. Ó, tá sumido aí no Ritoad, hein? O que aconteceu, velho? Fala aí, Scad, quantas vezes eu apanhei de você já no X1? Eu já afinei pra você? Já afinei pra vocês, ô Scad, pro mestre, pra qualquer um que me chamou aí pra um X1. Eu já deixei de jogar com vocês, mano. Tilbúin? Fala a real aí, Skid. Ég vil. Já, Já, ég samþykkt. Você joga 1000 vezes melhor que eu. Satt. Ég Quando você, samþykkt. quando satt. você Veiðimaður. chamou eu pra jogar um Já, X1 Grjótsveinn. comigo, eu já afinei? Ou nós jogamos de boa? Tilbúin. Samþykkt. Nós sempre jogamos, velho. Eu sempre perdi. Mas sempre jogamos, né, velho? Sempre dando as caras, né, velho? Já, já. Conta aí pra galera nova aí, pros enrustidos aí, ô Scad. Samþykkt. O Mestre Sparks também, quando foi que o Skipan. Mestre Ég vil. Sparks chamou eu pra jogar um X1 que eu neguei? Nunca neguei não, velho. Já. Tilbúin. Já. Ég Cheio vil. de enrustido, né? Agora eu só nego pros caras cuzão mesmo, né? Já. Samþykkt. Já. Se o Mosca quiser fazer uma sala pra nós brincar, nós faz. Samþykkt. Se o Mestre quiser fazer uma sala pra nós brincar, nós faz. Se o Skid quiser fazer uma sala pra nós brincar, nós faz. Já. Vai ter uns par de viado enrustido aí que fica esmurfando aí pra ficar mandando fotinha no Skipan. Ég vil. WhatsApp depois, né? Skipan. Já. Ég vil. É verdade ou não é? É verdade ou não é? Porra, lógico que é, porra. Samþykkt. Já. Tem uns caras que mamam o Balero até umas últimas aí, né? Tem uns mamadores de Balero que criou esse negócio Hver de er það? Smurf aí, né? Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Tem uns mamadores de Balero. Ég vil. Ou os caras que me amam mesmo, os caras têm um Veiðimaður. amor platônico em mim aí, quer ficar jogando comigo contra Smurf, tá ligado? Ele não assume, velho. Não assume que é viado, mano. Agora quem é viado? Tem uns para aí Ég vil. que é viado mesmo, que é assumido e tal. Aí esses daí nós tem que tirar o chapéu, né, cara? Porque existe sim Já. um preconceito estrutural na nossa comunidade, no Brasil. E os caras pra assumir tem que ser muito homem. Mais homem que muito homem aí, né? Tilbúin. Já citei quem que é, né? Ég vil. O cara se assumiu. Já. Beleza, né, mano? Aí sucesso pro cara, mano. Samþykkt. Já. Né, o Lug é assumido, né? Ele é assumido. Skipan. Samþykkt. Tem que tirar o chapéu pra ele, pô. Já, veiðimaður. Agora, tem uns aí retraídos que nem... Hver er þar? Tem uns caras que se desmacho aí. Ég vil. Tipo o Thunder aí, mano. Ficou bravinho uma vez que eu fiz uma thumbnail. Veiðimaður. E ele fez um monte de Já. fotinha minha, de imagenzinha que eu nunca liguei, mano. E é enrustidão, né? Skipan. A mulher do cara falou, meu, toma cuidado, hein? Já. Tilbúin. Toma cuidado que uma hora o cara entrega o pano, hein? E pode crer que às vezes você fala isso, o cara fica mais bravo ainda Hver porque er þar? não se garante, né? Timbursveit. Já. Tilbúin. Fica bravo com isso é porque... Sim, você pode falar, pô, isso aí o cara ficou... Que tem coisa, tá devendo, né? Tilbúin. Já. Skipa Os samþykkt. caras fizeram uma fotinha minha, um emojizinho, eu, Já, Timbursveit. com... Como é que fala, mano? Você é um herói. Scadi Underline virou um Oh. ponexteriano. Tá? Ég vil. Valeu, Scad. Valeu aí, entrou pra família dos Ponexterianos. Obrigadão, mano. Obrigadão pelo sub aí, mano. E a real da comunidade BR é essa, né, mano? Os caras... Atrás. Ou é os paga-pau as baleretes, que é os caras que pagam pau pro balero, né? Ou é os caras que são viado enrustido aí, quer ficar mandando fotinho em grupo Tilbúin. pra fazer graça. Ég vil. Veiðimaður. Pra macho. Samþykkt. Mandar fotinho pra macho é foda, hein, mano? E não tem... Não dá pra passar pano não, Já, né, mano? veiðimaður. Tilbúin.
Meu camarada Ég vil til orrustuslag. Hver þar? é viadão mesmo, né, Ég, velho? já. Só não se assumiu, né? Porque não tem coragem, velho. Mas tem uns aí que tem coragem, né? Tem uns que é assumido Hver aí. þar? Samþykkt. E a Grjótsveit. gente tira o chapéu mesmo. Já, tilbúin. Tilbúin. Mas tem uns aí que é tudo balerete. Atrás. Hver O þar? galera botar pra fora, os caras mamam, cai de boca. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin? Já, samþykkt. Faz gracinha aí no Discord, faz gracinha. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin outro. skipan. Ég vil. Quer mandar Já, no- fjósamaður. Em grupo de WhatsApp, que capotal. Mas tudo com nick falso, né? Ég vil veiðimaður. Já, ég vil. Que se vem com o nick real dos caras aí, a maioria tem, né? Ég vil. Hver þar? Tá salvo aí no meu canal do YouTube, aí, os caras tomando pau aí. Satt. Samþykkt. É. Thunder apanhando, Hver þar? Noob Ég vil. apanhando. Tilbúin. Samþykkt. Tá no meu canal aí, ó. Satt. Quem Ég quiser vil. ver, pode assistir. Já, tem lá, samþykkt. Eles com o nick real aí tomando pau, ó. Ég vil. Já. Satt. Aí Ég vem vil. com nick Zé Gotinha. Você vai querer se esforçar pra ganhar num cara com nick desse aí, ó. Já, Derek Stileg, tá ligado, mano? samþykkt. Já, Vou me esforçar pra ganhar num cara desse, mano. Vou jogar aqui pro rumo, velho. Agora quando você sabe que, ó, Atrás. que é um BR pau no cu, Já, ég jogando vil. contra você, Já, você samþykkt. Ég vil. esforça um pouquinho Samþykkt. mais. Ég vil. Não tem demérito nenhum em perder, tá ligado? Mas tô usando minha conta real aqui, né? Ég vil. Skipan. Agora o demérito é os caras usar a conta fake aí e ainda perder e ficar quieto depois, né? Já. Satt. Hver þar? Samþykkt. Já. Satt. Aí é aquele cara que entra na briga só na hora que o cara e o outro tá no chão, né? tilbúin. Ég Tá a vil. cabeça, né? Tilbúin. Ég Na vil. hora que tá todo mundo em pé, o cara nem entra porque tem medo, né? Samþykkt. Na hora que o cara tá caído no chão, aí o cara entra na briga. Mas na hora que precisa do cara, o cara não tá não. O cara não é aquele que chega na voadora, não. É o cara que vai entrar a hora que vê que o outro já perdeu que tá no chão, né? Aí o cara entra. Samþykkt. Já. Ég vil. É isso que eu penso dos Smurfs aí, né? Satt. E é isso que os caras são mesmo, né, velho? Todo bando de otário, velho. Samþykkt. Já, Olha lá, velho. Você para, os caras ficam nervosinhos, velho. Quer fazer de tudo ainda pra ganhar. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Pior que os caras snipem ainda, né, velho? Já. Já. Ég. Já. Satt. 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 Já. Satt. Ég. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skip. Satt. Já. Til orrustuslag. Já. Skipan. Satt. Fyrst. Ég. Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Hver þar? Satt. Tilbúin. Fjósamaður. Já. Já. Samþykkt. Já. ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skip. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skísatt. Já. Ég vil. Já, grjótsveinn. Satt. Ég vil. Tilbúin timbursveinn. Hver samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég. Já. Ég samþykkt. Já. Skipan.
satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin samþykkt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Hver samþykkt? Hver er það? Já, grjótsveinn. Skist. Já, já. Tilbúin samþykkt. Skip. Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Til orustu slag. Já, já. Já, hver er það? Já. Já, ég vil. Ég samþykkt. Hver er það? Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ádrás. Skipan. Ég vil. Já. Hver er það? Já. Til atra. Já. Skip. Tilbúin. Já. Satt. Til atra. Skipan. Hver er fjósamaður. Til ég vil. Já. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Ég vil. Atra. Já, aðrá. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveinn. Já. Então foi tudo, né? Hver er það? Til orustu slag. Atrás. I want to say GG. Those guys are not your 1.1 rating, huh? They are coming just to smurf us. Don't know why, what they earning doing that. Ô louco, Skad, que isso, mano? Mas o Jardim tá jogando bem mesmo, mano. Ele tá jogando bem os TGzinhos dele mesmo, cara. Tá voando, né, cara? Joguei uns TG de parceria com ele aí. Ele tá jogando fino do fino, né? Guys, if you don't follow, I ask you to follow me. Thank you for the sub, Skid. Tire 1, thank you, buddy. Thank you very much, Skid. You legend, bro. I will be back to talking English. Because I have many people. Thank you, Coquinha, for following me. I will close my Facebook. Guys from YouTube, thank you for watching me. Guys from Kik TV, don't know how can I increase it. Where are the people? But I said the truth, man. I said the truth. Smurfs on my live stream, or they love me and they are gay, or they love me but they are afraid to say they are gay. Because every day I face Smurfs here,
I respect everybody, no? Nothing against nobody. Just saying the truth. É, mano. Não ganha, né? Ganhava, Scad. É verdade, mano. Tem essa, velho. Nunca corria lá. Perguntei pro Scad aí, mano. Eu já corri dele em algum 1x1 que nós jogamos. Sempre jogamos 1x1, sempre apanhei, mano. Mestre, mesma coisa. Sparks aqui, ó. Sempre joguei 1x1 com ele, sempre apanhei. Sempre joguei 1x1 com o Squad, com o Kimo. Sempre apanhei. Nunca afinei, velho. Quiser jogar comigo essa votação Nick Real aí, ó. Chama pro 1x1 que nós joga. Where are the people here? I can't see the people here. We need more people. Eu falo assim, mano, depois que eu perdi umas 2, 3, eu falo, mano, não vou mais não, mano. Cabeça já deu aquela... E sempre jogando na conta principal, mano. Dá pra ver se eu já troquei de nome, né? Vocês podem ver aí, eu só troquei pra colocar o link da Twitch aí pra divulgar, né, boy? É igual você, mestre. Nunca trocou, Scad também não, mano. É, sempre perdi. Nós sempre apanhou, mano. Mas é assim, vai ficando casca grossa, né? Vai apanhando, vai apanhando. É igual luta, assim, você vai chegar numa luta, você vai chegar batendo todo mundo, você vai apanhar pra cacete no começo, depois que você vai aprender uma coisinha ou outra. Pra depois você fica bom. Agora, os caras vêm com os Nick Smurf tudo fake aí pra jogar. Fazer gracinha entre eles. Parece que tá no ginásio, mano. Ô, esses caras vão ficar solteiros a vida inteira. A hora que chegar numa fase da vida, os caras vai se... Os caras vão sair da caixa, mano. Os caras vão sair da caixa. Que nem ó, o cara de novo aí, ó. Logo os caras se saem da caixa, tá ligado? Se os caras não estão namorando ainda, não... Ou não tá... Ou a mulher tá cheia de desculpa aí. Logo os caras... Os caras saem da caixa. Para que fica mais velho, assim, não agora, né? Mas se os caras acham graça num bagulho desse aí, logo os caras... logo os caras se revelam, mano. Não sei quando, mano. Não sei quando. Vai ser mais velhão. Mas uma hora esses caras que tá me esmurfando, né? Os caras vão se revelar, mano. Os caras vão se assumir, mano. Eu tenho fé que sim, né? Pelo menos a coragem de assumir que cagar pra dentro, né, mano? Tem que assumir pelo menos, velho. Nada contra, velho. Eu acho muito. Tem que ter muita, mas muita coragem, cara. De se assumir aí, né? Tem uns aí que é assumido, né, mano? Aí eu tiro o chapéu, né? Eu já falei, já, não vou ficar repetindo, porque às vezes o cara não gosta, né? Já até baniram ele aí da Twitch nossa aí. Mas tem que ter coragem pra assumir. Nessa parte aí eu tiro o chapéu, mano. Agora tem uns aí que não é assumido, paga de machão. Todo bravão, mas você vai ver o cara é baitola, né, mano? É coisa de baitola esse negócio de Smurf, né? Não é coisa de... É coisa de... De homossexual, mano. Se esconder, tá ligado? Traz de nickname. Principalmente no Age, né? No Age, que é um jogo que ninguém precisa fazer isso, né, mano? Tem uns que são homossexual assumido e são Smurf. Aí você entende por que o cara é Smurf. Mas tem outros que não, mano. Os caras ficam aí se escondendo atrás de nick, não tem coragem de se assumir.
Mas uma hora na vida, é aqueles caras que a mulher pega eles depois de um tempo com outro macho em cima da cama, né? Veiðimaður. Que ninguém imaginava. Oh, ninguém Já. imaginava Veiðimaður. que a pessoa era. Vai ver, né? O cara paga todo de machão. Já. Ég satt. Já. É tipo o Bolsonaro aí. Uma Veiðimaður. hora eu não duvido nada aí de pegar o cara aí com Ég vil. outro homem na cama aí, Veiðimaður. pagando todo de machão aí. Fica pagando de baixão o tempo todo. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin? Samþykk. Hver er þar? Não tô falando que é, né? Mas tem disso, né, mano? Quem fica pagando, se mostrando o tempo todo, fica bravinho com thumbnail. Skipan. Tem uns indícios fortes aí, né, Já. mano? Que o cara não se garante, não. Til já. Quer dar uma de macho. Hver er? Já. Timbursveit. Paga a gente pra ganhar dos outros em torneio pra dar risada. Isso aí não é coisa de homem, não, velho. Isso é maldade, assim, hétero, né? Não é coisa de hétero. Til skipan satt. Mas o foda é que os caras não têm coragem de se assumir. Se tivesse coragem de se assumir, pô, tudo bem, né? Veiðimaður. Nada contra. Til samþykkt. Grandes amigos, daqueles que você conta no dedo. Tenho grandes amigos homossexuais, cara. Muitos. Ég vil. Que são assumidos, mano. Agora tem uns aí que Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. que não tem essa coragem, né, mano? Ég Tem que esmurfar. Já. Smurf é coisa de quem não é Hver er þar? heterossexual. Satt. samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Aí pra você ver. Satt. Hver er þar? Ég vil. Já, hver er það? Ég vil. Mas Veiðimaður. os que se assumiram aí, a gente tem que respeitar, né, mano? Já. Quem é Satt. assumido, a gente respeita. Samþykkt. Não respeita o cara que vem esmurfar, Já. Satt. não é viado Ég vil. assumido, Já. né? Tilbúin. Quer ganhar de você Já, com nick samþykkt. fake e não se assume, mano. Se assume sua porra. Hver er samþykkt? Já. A gente sabe que é difícil, que a sociedade Ég vil. Já. é preconceituosa, Samþykkt. mas já que você tá nessa de Smurf aí, mano, o mínimo que você tinha que fazer é se assumir, né? Tilbúin. Já. Tilbúin? Samþykkt, já. Grjótsveit. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já, já. Grjótsveit. Skip. Tilbúin? Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Ég vil. Já, hver samþykkt. Skip timbursveit. Samþykkt. Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég satt. Já, ég vil.
Já. Tilbúin, já. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, satt. Skipan. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin, já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, já. Til orrustuslag. Til já. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já. Tilbúin, ég fjósamaður. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skipan. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Til samþykkt. Já. Ég satt. Skipan. Já. Ég atrás. Hver er þar? Tilbúin. Já. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver samþykkt? Já. Satt. Já. Já. Sjá. Ég vil. Já, ég vil. Já. Ég satt. Já. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já, ég samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. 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 Ég samþykkt. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Hver er þar? Skipan. Skip samþykkt. Fjósamaður. Tilbúin? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Já, já. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil.
satt, já, satt, ég vil, satt. Skipan, ég samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipan, Já, atrás, Já, já, fyrir, já, satt, atrás, til orustuslag. skipan, Ég vil. Grjótsveinn. Skip samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Sjá, já, atrás. já, ég samþykkt. Já, Filha da mãe. Isso prejudicou foi ele, hein? Satt, Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Já. skipan, já. Ég vil, tilbúin. Skipan, já. Já, já. Já, já. Skipan. Samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Skipan, tilbúin. Já, sækið fram. Fyrir samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Já, já. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég vil, satt. Satt. Eu O cara é Smurf, mano, ele joga mais tempo que eu. Fyrir O það. cara sabe como é que ele vira, tá ligado? Já, atrás. Já. Skipan atrás. Já. Já. Já, satt. Tilbú samþykkt. Fjósamatur. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já, satt. Já. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Hver er þar? Skipan? Satt. Skip samþykkt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég, já. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Ég, satt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já, ég, satt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já, já, satt. Ég, já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, timbursveinn. Hver er ég vil samþykkt? Já. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já.
Timbur, samþykkt, já, satt. Ég vil, samþykkt, já, samþykkt, já, satt. Tilbúinn? Já. Grjót samþykkt. Já. Já. Tilbúið. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég. Já. Ég vil. Já. Ég. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Timbursveinn. Já, grjóts, veiðimaður. Veiðimaður, hver er þar? Satt. Skipan. Já. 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 Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúið. Skipan. Já. Skipan. Tilbúinn. Til orrustuslag. Skipan. Til já. Ég samþykkt. Hver er aðrá? Tilbúinn. Ég satt. Tilbúinn. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Til já. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Satt. Ég satt. Hver er það? Já. Tilbúinn. Já. Hver er það? Tilbúið grjótsveinn. Hver er þar? Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Tilbúið. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Tilbúið. Satt. Aðrás. Samþykkt. Ég vil, já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Sækið fram. Tilbúið. Aðrás. Til orrustuslag. Aðrás. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Ég vil. Til aðrás. Já. Til orrustuslag. Aðrás. Já. Satt. Skip samþykkt. Já, satt. Skip. Aðrás. Hver er það? Til orrustuslag. Atrás. Hver er það? Atrás. Hver er þar? Tilbúinn? Já, ég vil. Skipan. Já. Ég samþykkt. Skipan? Hver er samþykkt? Já. Tilbúinn? Já, grjótsveinn. Tilbúinn. Timbursveinn.
Tilbúin, ég vil. Já, já, tilbúin, sæt til orðstöðs, já. Satt. Já. Tilbúin. Já, til orrustuslag. Já, já. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Til orðstöðslag. GG! Smurf safadinho, vai lá! Você quer dar uma mamada? Quer uma mamada? Tá aí a mamada pro seu noob. Noob. Não usa nick real e ainda perde. Safado. Ruim. Maldito. Maldito. Tá jogando aí um ano aí, ó. Perder pra mim, que vergonha, hein? Noob. Tomou taca, mano. Tomou taca aí, ó. Esse safado aí, ó. Cadê de Smurf? Perdeu. Ruim. Maldito. Perdeu! Ah, vá tomar banho. É um brasileiro que joga de egípcio ainda. Maldito noob! Ruim! Maldito! Por que você não pôs o nick aí? Vem no chat falar quem que é aqui, ó. Maldito! Noob! Ruim! Obrigação sua era ter ganho, seu Smurf safado. Você é ruim! Nunca vai ganhar o campeonato. Nunca serão. Nunca serão. Vou meter aqui essa frase aqui do skate aqui, ó. Olha lá, ó. Cadê os caras ganhando o campeonato? Cadê os Smurf ganhando o campeonato? Não tem. Tá tudo aí. Criado com vó. Os caras dão stream sniper e ainda perde, mano. Toma essa aí, ó, seu maldito. Maldito noob. Se aparecer de novo é porque pegou a ar, porque é noob mesmo. Noob, malditão. Tá aí, tá com o nick aí, o real dele. Deve estar com 1.350, alguma coisa. Mas é frouxo. É frouxo. Tá se escondendo atrás do nick aí, ó. De Smurf. Maldito, noob. Noob. Ruim. Ruim. Vai perder pra mim. Faz 3 meses que eu tô jogando. Você é ruim pra caralho, velho. Tu é ruim pra caralho. Tá me snipando. Tá me smurfando. Ainda tomou. Que isso, cara? Eu mereço um sub aí, né? Ou então Pix. Né? Vou deixar a chave Pix aí, ó. Paga nós aí, ó. Por ser ruim. Pix. Tem o chip também, ó. Smurf safado. Vem meter onda, tirar onda aí. Perdeu ainda, hein? Aí é foda, hein? Ficou feio, hein? Ficou feio aí com as amiguetes, né? Ficou feio, né? Que deve ter tido amiguetes vendo, né? Maldito. Esse cara é Smurf, não tem como não ser. Gostou do meu lobo correndo na sua tropa? Gostou do lobinho detonando sua tropa? O arma em cima? Montado nas costinhas sua?
Gostou? É isso que você queria? Smurf safado. É isso, porra. Aí, ó. Cadê esses caras que Smurfa ganhando o campeonato? Não tem, Skate. Não tem, não. We don't have it, buddy. Only pussy. Only assholes. Brazilian assholes. We have good Brazilians and a lot of Brazilian assholes. Smurfing us. But this round, the last round lost. And this one, it's abuser, no? Playing Nua to abuse. Skipan, veiðimaður. Já, já. Hver það? Ég hef sagt. Skipan, veiðimaður. Maybe he gets angry Já, because he lost. samþykkt. Very bad player. Now he took his Ég vil. know how to abuse it and win. Probably. If it's the same guy. Tilbúin, samþykkt. Hver er þar? Timbursveit. Já, já, grjótsveit. Já, ég vil. To inflate his ego. Sjá, samþykkt. Til skip, já. Já, tilbúin. Ég vil. Já, tilbúin, já. Tilbúinn, veiðimaður. Já, tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Skipa, ég vil. Samþykkt, veiðimaður. Já, skip samþykkt. Til skip, já. Já, ég vil. Samþykkt, ég vil. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Já, skip, ég vil. Tilbúinn. Timbursveit. Til, já. Til, já, já. Sjá, ég vil. Til skip, já. Skipan, veiðimaður. Hver er já, já, ég, já, satt, ég, samþykkt, veiðimaður. Já, tilbúin, ég vil. Já, skipan. Samþykkt, já, ég vil. Til, já. Samþykkt, ég samþykkt. Til, já, skipan. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Hver er þar? Ég hef satt. Timbursveit. Tilbúinn. Tilbúin, já. Samþykkt.
til skipan? Já, ég vil. Já. Ég vil. Ég vil, já. Hver er þar? Skip samþykkt. Já, já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Já, já, ég vil. Já, veiðimaður. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Hver satt? Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já, já, samþykkt. Já. Skipan? Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Satt. Grjótsveit. Ég satt. Ég vil. Grjótsveit. Já. Grjótsveit. Hver er þar? Skipan. Hver? Já, satt. Samþykkt. Já. Satt. Já. Skipan? Tilbúin. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan? Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Já. Ég vil. Já, fjósamaður. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan? Já. Samþykkt. Til skipan? Hver er ég Já. vil? Til skip. Ég vil. Skip satt. Við samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Ég vil.
Hver er þar? Tilbúinn, ég vil. Timbursveit. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Veiðimaður. Hver er þar? Grjótsveinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Hver er samþykkt? Tilbúinn. Ég vil. Já, satt. Já. Ég vil. Já. Í samþykkt. Hver er það? Tilbúinn. Samþykkt. Hver? Já. Til og já. Til já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Satt. Veiðimaður. Skipan. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Tilbúinn, ég samþykkt. Ég vil. Já. Ég satt. Já. Já. Atrás. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Já. Sækið fram. Tilbúið. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúið. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Ég veiðimaður. Fjósamaður. Hver er það? Já. Atrás. Ég tilbúið. Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Já. Já. Ég vil. Skip samþykkt. Til atrás. Tilbúinn. Til já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúið. Ég vil. Já. Já. Skip samþykkt. Til orustuslag. Hver satt? Samþykkt. Ég vil. Satt. Til já. Satt. Ég já. Satt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Hver? Já. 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 Ég samþykkt. Til satt. Skip. Já. Já. Satt. Skip. Já. Tilbúinn. Já. Satt. Veiðimaður. Skip. Tilbúinn. Ég vil. Já. Hver er já? Tilbúinn. Skip. Satt. Já. Ég satt. Já. Falei, né? Esse é o mesmo carinha que perdeu ali. Quer dar uma abusada agora? O bravinho. Tilbúinn, hver er það? Þessu Veiðimaður. chinês. Skip. Ég vil. Já. Já. Til orustuslag. Til satt. Ég vil. Já.
Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Fjósamaður. Skipan, ég vil. Satt, samþykkt, ég vil. Satt, ég vil, samþykkt. Fyrst, já, ég satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orrustuslag. Samþykkt, ég satt. Já, ég vil. Skip, ég vil. Já, ég samþykkt, já. Fer satt, samþykkt. Ég samþykkt, já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Já, samþykkt, já. Ég vil. Tilbúin, samþykkt, já. Tilbúin, já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Til samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Ég samþykkt, já. Hver þar? Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Satt, samþykkt, veiðimaður. Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Skip. Já. Tilbúin. Já, tilbúin, ég vil. Grjótsveinn. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Tilbúin. Já, sækið fram. Já. Hver þar? Hver samþykkt? Grjótsveinn. Ég samþykkt, já, ég já. Samþykkt, ég vil. Veiðimaður. Ég til já. Tilbúin. Skipan. Já. Grjótsveinn. Skip til orrustuslag. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Til já. Samþykkt. Tilbúin. Ég rás. Satt, samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Hver já. Satt. Já. Timbursveinn.
Já, ég vil. Skip, hver er satt? Ég samþykkt. Já. Já, já. Samþykkt, já. Hver er samþykkt? Já, já. Já, Hver er það? Satt. Ég satt. Já, ég vil. Já. Sækið fram. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Ég satt. Já, satt. Já, ég samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Hver er það? Til ég, já, ég vil. Satt. Ég, já, satt. Ég, satt. Ég, já, samþykkt. Grjótsveit. Hver atrás? Skip til orustuslag. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, hver er það? Já. Já, atrás. Skipan. Já, til orustuslag. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er samþykkt? Já, samþykkt. Skipan. Timbursveit. Já. Já, já. Hver er þar? Timbursveit. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Sjá. Hver er það? Hver er það? Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Skip, já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er til orustuslag? Skipan. Já, já. Atrás. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Hver er þar? Já, já. Já, ég vil.
Timbursveit. Já, ég vil. Tilbúin, já. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Já, ég vil. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Fyrir já. Já. Hver ég vil. Grjótsveit. Samþykkt. Satt. Samsatt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Sækið, já, sækið fram. Já. Skipan, samþykkt. Skýsa. Fyrir ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. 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 Til ég vil. Já. Samþykkt. Ég Já. vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skip, já, já, sækið fram. Tilbúin, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já, ég vil. Já, já. Skipan Til tilbúin. atrás. Já, samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Ég satt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já, satt. Fyrir það. Já. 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 Satt. Tilbúin. Já, sækið fram. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Til satt. Já. Já, tilbúin. Já, ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Fyrir það. Til orrustuslag. Skipan. Já, grjótsveit. Skipan. Já, já. Satt,
Samþykkt. Ég tilbúinn. Satt. Hver er það? Skipan. Satt. Satt. Skipan. Já, já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Til og til að frá. Já. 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 Ég samþykkt. Já. Ég satt. Ég, já. Já. Ég vil. Já. Satt. Satt. Já. Já. Satt. Ég, já. Skip. Já. Fyrst. Ég vil. Samþykkt. Atra. Já. Já. Til. Já. Til. Já. Til. Já. Til, já. Til sækið fram. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Til sækið fram. Skipan. Tilbúinn. Já. Til skipan. Já. Skipan. Til, já. Tilbúinn. Til orðstuslag. Já. Skipan. Sækið fram. Já. Til orðstuslag. Skipan. Til orðstuslag. Já, ég vil. Skip. Já. Sækið að frá. Skip. Tilbúinn. Hver er það? Skip. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Að frá. Skipan. Já. Sækið fram. Já. Já. Satt. Timbursveit. Skipan. Tilbúinn. Að sækið fram. Já, til. Já. Til orðstuslag. Tilbúinn. Að, já. Satt. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Ég vil. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Já. Skip. Samt. Já. Til orðstuslag. Ég satt. Ég samt. Ég satt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Til orðstuslag. Hver er það? Ég samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Timbursveit. Skipan.
skipan. Tilbúsatt. Já, að rás. Já. Já, til orrustuslag. Já, til orustuslag. Já, já, ég vil. Hver er það? Já, timbursveit. Aí using China to abuse, não. Causa his noob. É outro noobzão, mano. Teve que pegar o chinês pra ganhar de nós. Brasileiro, Smurf e ainda noob, tá ligado? Quase passou um cortado na mão nossa. Passou um cortado, né? Passou um cortado aí. Caiu a casa. Tamo voando, Lecos. Aqui é só diretoria do Age of Mythology, mano. O cara sente inveja, né, boy? Ó o mestre aí, ó. Caiu a casa, mano. Caiu a casa, meteram o abuso aí, né? Não aguentaram, tiveram que chamar o chinês, né? Mas tá valendo, né? Tá valendo. Deram no abuso aí pra cima de nós, né? Os caras embucetou tudo. Já embucetou faz tempo, né, velho? Mas esse aqui o cara cortou um prego, hein? Quase que perde ainda. Quase perdeu ainda. Né? Mas faz parte aí. Rapaziada, eu vou dar um mijão aí, já vem. Go toilet. And then right back, guys. Unfortunately, we have a lot of Brazilian dumb Smurfs, but I'll be right back, you guys. Just a minute. Thank you, everybody. Thank you, Skady, for the subscribe. Ah, empresta, né, ô mestre? Os caras emprestam, né? Os caras é foda, né? Os caras estão emprestando uma conta pra um, pra outro. É o que eu falei, mano. Smurf é o viado enrustido, mano. É o homossexual que não se liberta, mano. Quer usar o nickname fake, né, mano? É o viado enrustido. Tem aqueles viados que a gente tem que tirar o chapéu, que é o cara que se assume, responsa. A gente tem que tirar o chapéu. Mas pra esses enrustidos aí, mano, só lamento. Emprestaram, né? Emprestaram a conta aí. Venderam o campeonato pro Eric não ganhar, né? Pagaram. Compraram até chip de celular pro cara, mano. Onde tá tudo bola. Foi a maior safadeza da história do Age, essa.
Ah, certeza, né, mestre? A galera tá envolvida aí nessa frescura aí, né? E não se assume logo, né, mano? Não usa conta real. Ou vem, chega em mim, eu vou pô, né, vamos marcar aí uns 1x1 aí, da hora. Se eu vou te passando umas cal, pá. Nada, os caras querem vir na pilantragem, né? Tudo safado, mano. Embucetou, Leco, ali já. Aí fodeu tudo ali já. Thank you everybody, thank you Coquinha, thank you Kepel, Vistmin, Vírus, Tunisson, Tunisso, mano. Tunisso também é resposta, hein, mano. Tunisso is very good player from Brazil. Our Brazilian team of the Age of Mythology still strong, guys. Very strong guys playing tournaments. I go for my last game of the night, guys. I really would like to say thank you for everybody who is watching us tonight, Saturday night. Tunisso is a great player and he's a great person as well. Or my Stanley glass. Skipan, veiðimaður. Skipan, já. Tilbúin, ég hef satt, ég hef satt. Veiðimaður. Skipan, samþykkt, satt, grjótsauð. Já, ég vil. Guys, I'm very tired. Hope I win the last match of the night. Tilbúin, já. Guys, our main goal is to have 500 followers on our channel Ég vil. on Twitch TV. If you don't follow me yet, please follow me. Sjá, já. And you can also help us tipping, buying some stuff on Amazon using our link Já. Samþykkt. on our Ég vil. What? Samþykkt. you can find it on our channel. If you scroll down, Til skipan, já. Já, skipan. good Samþykkt. Eric. Já, samþykkt, ég vil, veiðimaður. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sjá, ég vil. Til já, já. Til skipan. Já, ég vil. Já, ég vil. This map
It's okay, but not the best one. Because we have a lot of hunt. Hver er þar? Satt. Timbursveit. Já? Já, veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Hver er þar? Já, veiðimaður. Já, skipan, já. Tilbúinn. Tilbúinn, ég vil, samþykkt. Já. Ég vil, já. Atrás. Já, ég vil. Veiðimaður. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Skipan. Hver er þar? Sjá. Skipan satt. Já, satt. Til skipan. Tilbúinn. Satt. Til skipa. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Timbursveit. Ég satt. Timbursveit. Já. Samþykkt. Satt. Hver? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, tilbúinn. Samþykkt, já. Samþykkt, já. Ég vil. Tilbú, satt. Skipan. Skip, já. Tilbúinn. Já. Já. Til já. Atrás. Já. Skipan. Atrás. Til já. Atrás. Til já. Já, tilbúinn, samþykkt, satt. Tilbúinn, samþykkt. Hver ég vil. Já. Til orustuslag. Til orustus, já. Tilbúinn. Sækið til orustuslag. Til orustuslag. Til samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Sækið, já. Hver er atrás? Tilbúinn. Til orustuslag. Atrás. Skipan. Tilbúinn. Til orustusslag. Já. Atrás. Já. Já, já. Skipan. Já. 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 Til skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Ég vil. Ég satt. Já! Skip til orustusslag. Satt. Já, já. Til já. Skip, já. Atrás. Tilbúinn. Hver satt? Tilbúinn. Til orustusslag. Já, já. Til ég samþykkt. Já. Atrás. Hver er það? Já. Já, já. Til orustuslag. Já, sækið fram. Til ég, já. Satt. Ég, já.
Tilbúin. Að rás. Skipan. Til og já. Já, ég vil. Satt. Til ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég er tilbúin. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, já, samþykkt. Já, ég vil. Já, satt. Sjá. Já. Ég vil. Já. Sækið til. Ég samþykkt. Já. Til. Ég samþykkt. Að rás. Já. Ég sækið til. Orustu. Ég vil. Til ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já, Grjótsveit. tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Hver er þar? Já. Tilbúið. Satt. Hver er þar? Já, ég samþykkt. Satt. Já. Já, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já, já, já. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Tilbúið. Já. Skipan samþykkt. Já, satt. Já. Hver er já? Tilbúið. Til orrustuslag. Ég vil. Skip satt. Já, já. Til orrustuslag. Tilbúin. Skip. Já. Hver samþykkt? Skipan, ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Sækið til. Tilbúin. Já. Skip. Sækið fram. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já, já, ég vil. Já, satt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já, skip samsatt. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúið samt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já, satt. Skipan. Já, satt. Já, samþykkt. Já. Já, samþykkt.
Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, fjósamaður. Samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. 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 Til orustuslag. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Að rás. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er aðráð? Tilbúin. Ég samþykkt. Til orustuslag. Já. Ég vil. Samþykkt. Skip til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Já. Satt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Skip. Tilbúin. Timbursveit. Skip. Já. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Ég satt. Hver er ég? Já. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, timbursveit. Grjótsveit. Já, satt. Já. Já, satt. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skip tilbúin. Ég vil. Til orustuslag. Já. Sækið fram. Hver er það? Samþykkt. Ádrás. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Til orustuslag. Til orustuslag. Sækið skipan. Rás. Já. Skipa samþykkt. Timbursveit. Skipan. Veiðimaður.
til orustuslag. Já. Skip samþykkt. Hver já. Timbursveit. Hver satt, já. Já. Skip, já. Já, ég vil samþykkt. Tilbúin, já. Já. Tilbúin. Hver er þar samþykkt? Ég samþykkt. Já, timbursveit. Samþykkt. Skip samþykkt. Já, ég vil. Skipa, já, að ráð. Hver er það? Brótsveit. Timbursveit. Já. Til ég vil, já. Já, satt, fyrst samt satt. Já, Tilbúin. hver er þar? Tilbúin. Atrá, ég satt. Já, sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil samþykkt. Til ég vil. Já. Tilbúin. Já, tilbúin. Skipa sækið fram. Samt, já, sækið að ráð. Tilbúin. Til orustuslag. Já, sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Skip, já. Samt, ég vil. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Já, til orustuslag. Já, til It's orustuslag. Til, já. Já, ég vil. Já, ég satt. Já. Tilbúin, samþykkt, já, satt. Hver, já. Tilbúin, ég, já. Tilbúin. Já. Skip hann. Tilbúin, já. Já, atrás. Tilbúin, já. Atrás. Hver er þar? Tilbúin. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, satt, já, til orustuslag. Over, guys. Guys, thank you very much for watching me tonight. I'm very tired, you know. We had some good matches. We lost more than we. Shit happened. We played slow. I see. 90. 10 o'clock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defeat. 1, 2, 3. 3 victory. There's no problem because I know, and many people who watch us know, they were smurf me.
Valério, você não manda no que eu faço não, parça. Não tô afim de reportar, não. Vou dormir, isso sim, vou comer um lanchão aqui, um x-tudo, uma coca. Pau no seu. Mandar pra alguém aqui. Assim. Plays very well. Didi Licos. He was probably Smurfy. I know he's more was Smurfy. Sei que o cara é Smurf, mano. Fazer o quê? Pau no cu do caralho, né, mano? Que eu... Valeu, Leco. Bane aí, bane toda essa galera aí. Manda essa safadeza embora aí. Tá banido. Tá banido, é isso aí, Leco. Limpa tudo, limpa pra nós aí. Limpa essa safadeza aí. Você tem que ir limpando os caras. Cortar os baratos, né? Valeu, rapaziada.